Bonjour les amis Facebook, bonjour l'île Maurice, content de vous retrouver zordi, nou vandredi le 12 mai 2023. Letan pas vit. Alor, rapidman, mo ti ena le swa ant komant laktialite, setadir larestasion de Rama Valayden, le, kouma sa apel, le pti match Pravind Jugnauth avek bann zournalis, ki fransman, right, il y a du travail à faire laba, sirtou a Radio One avek so zournalis, right, e enn lot evennman ki inn pase a Rivière du Rempart, se le meeting de Roshi Bhadain, de l'entente, de l'alliance Roshi Bhadain, Reform Party avek En Avant Maurice de Patrick Bellecourt. Alor, pou pa fer long, parski si ena pou koze, gran beze, e sa finn pase yer ou avantier a Rivière du Rempart, zot kapav gagn video la lor soz de Reform Party, lor lapaz de Reform Party, lor Facebook. Alor, donk, ki'nn frap mwa ladan, se ki y a apenn kelke semenn, Roshi Bhadain ti vini, ti pe anons so program an 80 pwin, e lafet di travay, li ti vini parey pou anons sipa ki zistwar, e finalman, il n'était pas question d'alliance pour le moment, parski pankor deside modalite, et cetera. Seki nou trouve a Rivière du Rempart, se ki notre ami Patrick Bellecourt de En Avant Maurice, right, inn vini, inn dir ki, pa finn dir ki ena enn alians, me si nou, c'est évident, c'est comme le nez au milieu de la figure, et Dieu sait si pou mwa, pa gro, e pe ansans Roshi Bhadain, hein, comme celui, le seul, l'unique, le plus intelligent, le plus compétent, le plus patati, e inpe kouma dir savon nasional, limem meyer. Right? E donk, nou pe al ver sa. Savedir, Patrick Bellecourt, tel un enfant de chœur devant son prêtre dans la messe de minuit, e inn ansans Roshi Bhadain à ne plus en savoir. Donk, ki vinn sel sa lalians ki zot inn fer la. Donk, zot pe al leleksion ansam avek Roshi Bhadain kom Premie Minis. Donk, get sa, mo pa kont ki Roshi Bhadain vinn Premie Minis. Mo rapel zot ki an 2017, mwa, mo tousel dimoun ki finn fer enn video, ti dir tou dimoun, ale ekout Roshi Bhadain, e parski li ena probableman kiksoz interesan a dir, et cetera. Lefet ki mo ti dir sa, e lefet ki mo pa anti-Bhadain, sa ve pa dir mo pou Bhadain non pli. Lefet ki mo pa dir nanye lor Patrick Bellecourt, sof lasemenn dernier, ve pa dir ki mo pou Patrick Bellecourt, mo anti Patrick Bellecourt. Ou so En Avant Maurice. Alor, enn zafer ki sertin, zot pou al fer enn nouvo Moris, enn nouvo Moris avek les 80 points sur 350 points de Roshi Bhadain, plis seki Patrick Bellecourt sipoze ti pou amene lasemenn dernier, pa'nn amene, e li pou amene lasemenn prosenn, ki son manifest elektoral, nou pou kone ki ena ladan. Alor, la, seki nou konpran, parski tout a été anonse, tou seki so bann pwin prinsipo finn anonse par Roshi Bhadain, e inn inpe repran par, kouma apel, En Avant Maurice de Patrick Bellecourt. La, ena kelke kestion kanmem a poze a Patrick Bellecourt. Epi nou pou revini enn lot zour, kan inn fini kler sa bann pwin la, e pou nou kapav al an profonder lor sa lalians la. Alor, mon ami Patrick Bellecourt, parski se enn ami, hein, e dan so leksitasion a ansanse Bhadain, nous a privé de l'essentiel. Donk, nou pou al enn nouvo Moris. Eski le nouvo Moris pou sortir de ses cendres, tel le phénix, dans la constitution actuelle, oubien inikman avek les quelques modifications cosmétiques ke Roshi Bhadain pe aporte? A savoir ki le manda d'un Premie Minis pou 2 an, pou maximum, pa pou ena plis ki de manda, e pa pou 2 an, me pa pou ena plis ki de manda, e bann saler depite pou redwir a 50%, le parlement va siéger deux fois la semaine plito pou pa ankouraz pares, et cetera, et cetera. Donk, pou mwa, ce sont, bon, si zistwar Premie Minis la est assez intéressant, depite, la osi, mo panse, inn fer boukou kado, nou a revinn lor la enn lot zour. E, ben, mo pa trouv nanye d'extraordinaire. Hein? C'est mieux que rien, oui. Me eski nou pou konstrir enn nouvo Moris Inikman avek sa. Hein? Alors que nous avons 30 pour cent de la population, hein, en se basant sur les données réelles, mem si pena bann statistik, hein, qui consistent de la communauté créole, et donc on n'en parle pas. Hein? Mem pa Patrick Bellecour. Alors, la question est celle-ci. Le point central de la discorde depuis quelques décennies, hein, c'est ki nou ena enn fort popilasion kreol dan Moris ki pa ni dan konstitision, pa rekonet par Leta, pena nanye. Alors, la première question qui vient à l'esprit, eski Patrick Bellecour, li pa konsian ki nou ena sa problem la ki bizin regle, e si nou kapav vinn redwir manda Premie Minis pou de manda konsekitif, abe, qu'adviendra-t-il de cette communauté? Hein? Ki inn prevwar pou zot? Hein? Patrick Bellecour pa pou ignore ki, depi lindepandans pe vini, nous assistons impuissants à un génocide ethnique. Degize, me enn zenosid kanmem. Hein? Donk la, Patrick Bellecour pou al avek Roshi Bhadain en faisant l'impasse sur cette affaire-là. Patrick Bellecour, eski li ignor le malez kreol? Hein? Il est pas très jeune, e mo prezime li okouran, li enn tipe grenouy de Benitier osi. Hein? Alor, de Roger Cerveau, et cetera. Eski Patrick Bellecour ignor sa? Eski Patrick Bellecour ignor sa dokiman ki Affirmative Action ti avoy la komision kont la diskriminasion rasial de l'ONU e ki donn gain de koz a Affirmative Action? Eski Patrick Bellecour ignor sa? Eski Patrick Bellecour ignor la komision Zistis e Verite, hein, ki fer mansion de ce malaise créole, de problème de la communauté créole à Maurice, et ils sont pas peu nombreux, ils sont 300 000, 400 000. Hein? Et ben, on ne fait pas mention de ça dans cette alliance Reform Party et Patrick Bellecour, le En Avant Maurice. Hein? Maintenant, nou pa bizin al pli lwin. En regardant la composition, le front bench de Reform Party, hein, et même le front bench de En Avant Maurice, abe, mo ti a kontan ki Patrick Bellecour vinn dir nou, be, komie kreol ena ladan la? Hein? Eski nou pou met enn de dan enn, enn de dan lot, e ki pou vinn ranplas Mayotte, Babli, e kouma apel lot la, Tour and Company Limited dan MSM, e ki pa'nn fer lakominote kreol avanse dan enn pwal? Hein? Alor, sa eleman kominote kreol la, li inportan. Kifer? Parski de lot kote, la communauté musulmane qui est inscrite dans la Constitution, la communauté hindoue qui est inscrite dans la Constitution, pou zot, il n'y a aucun problème. Zot bann problem, zot regle li o nivo de Leta, pena, zot existe. Hein? E bann kreol la, zot problem regle par ki? Pena problem? Oubien zot pa existe? Alor, le meeting de Rivière du Rempart, inn fer, Roshi Bhadain finn adres li a lasistans. Ah ben, asistans kwa, Rivière du Rempart kwa, se 4 a 14. Hein? Ben, nou nek get video la, nou konpran, li repetitivman itiliz lalang hindi, e pou fer bann sitasion, Gita, et cetera. Be, li koz hindi ek so bann, li koz hindi, fer bann referans a la relizion indou, abe, mo pa'nn tann nanye lot kote. Petet ki pa kone. E inverseman, mo pa'nn tann Patrick Bellecour vinn de lavan ek sa. Li si. Hein? Alors, qu'est-ce qui est en train de se passer là? Depi lindepandans, e mo trouv sa dan enn post Facebook de kelkin ki ti fer enn analiz ase pertinant. Alor, depi, mo repran sa avek so permision, e kot, depi lindepandans, nou ti ena Gaëtan Duval, PMSD ti gagn 44 poursan, e lot kote, la koalision Independent Party, IFB, e Sookdeo Bissoondoyal, Jugnauth, Mauritius All Hindu Congress, e kouma apele? CAM, Comité d'Action Musulman, plis le Parti Travayis, ek so agram, ek so bagram, la koalision, Right? Ti gagn 56%, 57% de vwa. Right? Alor, le PMSD ti ena 44%. E le PMSD ti regroup la kazi totalite de la kominote kreol, plis enn grap de mizilman. E lorski ou tir le mizilman, la, li fer apepre 36%, 34%. Abe, sa 34% la, right, zot, li finn diminie, parski Gaëtan Duval finn ofer sa a Seewoosagur Ramgoolam, lor enn plato, right, dan sa koalision ki li ti fer la, e presirize par le sekter prive, loligarsi sikriyer. Donk, li finn vann enn parti kreol avek Parti Travayis, e piske le Parti Travayis a ede bon nonb dedan, dan sa koalision la, abe, bann-la finn res laba. Li res dan Parti Travayis. Apre Duval, Bérenger finn vini, li, li'nn vann enn lous kreol avek Anerood Jugnauth. Right? Abe, enn lot parti finn ale, sa bouyon kreol la pe diminie. Hein? Duval donn enn parti, Bérenger donn enn parti. Hein? Mintnan, Xavier Duval vini, pran enn gro kouyer ankor, donn sa Parti Travayis. Abe, basin kreol la pe diminie, depi ena dilo ladan. Hein? Azordi ki nou ena? La, an se moman, ki pe arive? Bruno Lorette pe tir ankor enn kouyer, pe donn Sherry Singh. Right? Lot kote, LPM pe tir enn gro bake, pe donn Nando Bodha. Alor ki lot kote, sa 56, 57% depi lindepandans la, li pa'nn bouze. Li pa'nn bouze. Hein? Alor, lakestion, e kifer pe vid sa basin la, pe donn sa lot kote? E set fwa si, nou ena An Avan Moris ki li osi pou vini, pe pran enn seo, pe tir dan basin la, pe donn, kouma apele, Reform Party de Roshi Bhadain. Right? Abe, si sa kontigne, sa sante ki bann-la ti sante dan Lorea Kolez Rwayal la, be nou pou bizin fini par donn zot rezon. Nou pe vann, hein? Me ki pe arive, Patrick? Alor, to fer mwa krwar to pa konsian de tou sa? Ki pou arive? Mo pa anvi fer sa zafer la vinn enn sega, me selman, ena enn zafer kler, se ki nou ena, pa mwa ki inn invant sa, nou enn pei miltikiltirel, miltirasial, e kot sakenn kominote gagn drwa, gagn par egal, me la pena nanye legal. To pe vid enn basin, to pe nouri lot kote. Se pou sa ki 58 an, 55 an, e basin lot kote, rezervwar lot kote, pe ranpli ar dilo, to basin pe vid. Mintnan, kan to azout a sa, sa zafer ki pe konstrir lakaz NHDC, gouvernman partou, mezon sosio la. Wi? To pa'nn trouve ki bann-la pe tir dan lavil, pe amenn sa bann dimoun la dan lakanpagn, pe amenn zot dan vilaz, pe fer konstriksion NHDC laba, parski dan lavil, pena terin. Alor, pou met sa laba, alor, tou so bann kreol ki ti pe vot Gaëtan Duval, ti vot Xavier Duval, ti vot Bérenger mem mem, right? E be, tousala pe transfer, pe al vot dan vilaz. 4 a 14. Abe, ki pou reste, Patrick? Kisannla pou okip sa bann-la? Hein? Alor, to rant dan enn koalision, to rant dan enn lalians, right? To pa gard sa an konsiderasion. To bizin met sa lor latab. Zis pou la petite histoire, enn zour ti bizin, sou Ramgoolam per, ti bizin nom enn kontroler de dwann. Right? Ti ena de kandida potansiel. Enn ki ti pou MSD, enn lot ti pou Parti Travayis. Right? Finalman, Gaëtan Duval ti met lor latab. Right? Ti ena Guy Stanley avek Diljore. Me finalman, inn bizin fer enn konsesion, gagn de kontroler de dwann. Hein? Alor, Patrick Bilcourt, kifer to'nn swazir, kifer zot lalians inn swazir ki Roshi Bhadain ki bizin vinn Premie Minis? Kifer pa Patrick Bilcourt? To'nn travay dan labank, to konn finans, to konn tou sa management, abe to pou dir mwa koumsa ki to pa pou kapav fer pos Premie Minis la, antan ki Bhadain, Bhadain ki pli kapav ki twa, li kapav, mo pa dir twa lekontrer. Me twa, to pa kapav. Soodun finn vinn vis Premie Minis. Mazinn enn tigit. Hein? Si Pravind Jugnauth vinn Premie Minis, kisannla ki pa kapav vinn Premie Minis? Dir mwa enn kou, hein? Me li fer bann propoz, Badin pa finn propoze, ebe, dan Rivière du Rempart, may to likou, right? Dir koumsa, mo prezant zot Patrick Bellecour, fitir Premie Minis de Nouvo Moris, e kan nou gagn eleksion, li pou Premie Minis. Dan 94 laba, kan to fer pelerinaz, de, kouma apele, kote Rivière du Rempart, Fond du Sac, sipa kot to pe ale, right? Abe, kifer pa dir sa? Kifer pa pran to lame, fer Patrick, hein, prezant twa kom Premie Minis, siport twa, dir aster nou fer enn sanzman, Nouvo Moris, mintnan nou ena enn nouvo prezidan, Patrick Bellecour, ki nou merite, parski depi 55 an, okenn kreol pa finn vinn Premie Minis. Kifer pa'nn poz twa la? Eski Patrick Bellecour pou kandida swa dan Rivière du Rempart, swa dan Plaine Magnien, swa dan, mo pa kone mwa ki plas sirkonskripsion 94, hein? Eski li pou koumsa? Oubien non, Patrick Bellecour pou res dan Rose Hill, hein? E de fason a se ki Badin, lerla li gagn 94, si li gagn li, hein? Plis kot to pou ete avek to bann An Avan Moris. Lerla ki arive, nou perpetie enn sik kot lakominote kreol, li, se enn zenosid, li, kouma apele, inn evapore. Hein? Me kouma sa, Patrick? To pa konn problem Public Service Commission? To pa konn problem lafonksion piblik? Right? 98 poursan kont 2. Right? To pa okouran ki tou bann institision la te 94 mem? Right? Be kisannla ki pou koriz sa dan Nouvo Moris, si se pa Patrick Bellecour? Hein? Bannla, bann kreol ti pe investi boukou lor Bruno Laurette, e get ki finn arive. Alor, Bruno Laurette ti pou amenn, ti pou vann sa kominote la avek Sir Singh. Twa, to pou ale, to pou al vann Badin. Be zot, kan zot pou fer kiksoz? Kan zot pou ena valer, zot pena valer, zot pa konn nanye, zot pa konn fer nanye. Hein? Bérenger finn fer enn mari konsesion, inn fer Anerood Jugnauth vinn Premie Minis. Hein? Resaman ankor, li sot de Lestrak ek tou se zistwar, hein? Pa ti'nn vann travay la, parey kouma Duval, apre lindepandans. Hein? Me kifer, Patrick? Kifer? Pa'nn ler pou to sanz kiksoz e fer enn nouvo Moris avek bann nouvo desizion, enn nouvo konstitision, avek enn nouvo prezans a 50-50 ou a 30, kouma apele? Poursantaz la, e paret, hein? 30 poursan pou la, lot laba, pa kapav sa 56 poursan, lot kote la, raf lamiz. E kreol napa gagn nanye, Sinwa ti gagne, mizilman gagn so par. Hein? Get la, Tamoul inn perdi enn terin, get beze ki pou leve la. Get ki kantite konsesion pou fer la, be twa. Hein? Twa, Patrick, pa kapav. Alor, mo pou demann zot al reflesi lor la. Mo ena ankor enn pake kiksoz nou kapav koze lor la. Parski il y a beaucoup de zones d'ombre. Le front bench de Reform Party. Konbien kreol ena? De Avan Moris. Konbien kreol ena? Be kifer pa a par egal? Kifer bann minister pa pou a par egal? Kifer bann konpagni etatik pa pou dirize, 100, enn santenn ena, avek bann konpagni deta? Kifer pa a par egal? Kifer to pa pans sa, Patrick? Gagn onte? Pa mwa ki dir sa, Premie Minis la mem ki vinn dir nou enn miltikiltirel, nou bizin fer partaz egal, partaz gato nasional. Be gato nasional la ki arive? Ena enn parti be san gato? Patrick, to kapav vann travay la. Hein? Bruno pou vann enn kote, LPM pou vann enn kote ek Boda, kouma apele? Duval pou vann enn bon parti, Parti Travayis, MMM pe vann enn bon parti, abe matlo, nou pe vinn sante Kolez Rwayal la, bann ti ena rezon. Ki tapaz nou al fer? To leker pa plore, nek dimann sa, to Moris. Non? Mo bien sagrin, Patrick. Bien sagrin, mo bizin dir li. Mintnan, nou atann ki pou to reaksion, ki koreksion, to reaksion, on n'en a rien à foutre, mais quelle correction on va apporter? C'est à ce moment-là qu'on pourra encourager les 30 % de la population de Maurice, 300, 400 000 votants, hein, pou dir, be vwala, aster la, ena enn nouvo Moris, zot ladan. Autrement, allez vous faire foutre. Faites des comments décents. e pa met bann propo kominal, sipa ki ete lager kominal, sipa bannla kont bannla. Nou rezonn enn tigit. Nou fer bann komanter intelizan. Pa reponn bann fake profile ki pa pou manke pou vini, parski nou atak, e nou pe reklam drwa enn minorite. Hein? Bannla pa kontan parski zot finn akapare depi 56 an, 55 an. Alor, pa de komanter lor sa bann zafer la, les je ferai mon affaire. Partaze lavideo pou ke le pli gran nomb gagn li. Bon week-end, bonne réflexion à tout le monde.